Ткъа я хӀинца деш долу аятчох лаар ала далахь, селхана дерг вай чекхдаккха, цу аятчох дерг цу хене довлахь кханенна дуьту вай. АллахӀаца къамел дар, я АллахӀ, хьоьга дуьхьал виста а хуьлуш. Цунах цхьана агӀор цкъа тӀех девллехь а, тӀаккха а цхьа шай-кепара кхо хӀума хета иштта Ӏаддита. Хьайна цуьнан меттиг хиъча, цуьнан марзо хиъча, хьо иштта тӀехваллур ваций цунах кхета. Хьан хьайн хьажа, талла, сагатдар хьан цуьнан ца нисделлехь а, амма цуьнца йолу марзо хьуна хиъча, айхьа АллахӀаца деш долчу къамела, цо хьайна луш долчу жоьпа марзо хьуна хиъча, тӀаккха хьал кхечу агӀор хир дара аьлла хета аьлча кӀезиг ду, шеко а яцара цу тӀехь. Амма и дерриге вайга цкъа цхьана къамелехь чудиллур дац я билгалдаккхалур дац, далахь хьуна жимма неӀ мичахь ю цуьнан кхидӀа хьайна дӀаяьлла, и гайта лаам бу-кх вай. Вай цхьа-шиъ хьалха дуьйцуш схьадогӀуш дара, я хьахаделлера, Муса-пайхамар дийцар, цо ши АллахӀаца дина къамел, цуьнах кхетта болу Мусан чам и къамел дӀахо а дийла ца лууш, цо доцу бахьанашца шен къамел дахдан гӀерташ, АллахӀаца и хьийзар. ТӀаккха вай билгалдаьккхинарг, иштта и къамел деш, вай а ма ду цу АллахӀаца, цу АллахӀ дуьхьал луш жоп долуш, и АллахӀ вешна нисса тӀевирзина а волуш. Вайна хӀунда ца кхета иштта и Мусан кхетта болу чам? Вай хӀунда ца хуьлу Муса санна и къамел цу АллахӀаца дахдан лууш? И сиха чекхдолийла ца лууш, сиха ма-хуьллу сиха ламаз дина довла лууш хӀунда хуьлу? Мелхо а Мусана-м и кхин а дахдала ма лиънера, вайна хӀунда ца лаьа иза? Дара. Цуьнан бахьанаш бес-бесара бахьанаш хир ду, делахь церан уггар хьалхара долу бахьана, уггар коьртачех дерг лара мегар ду-кх, я хир ду, хьуна айхьа АллахӀе хӀун дуьйцу, я АллахӀа хьайна луш долу жоп а хьо ца кхетар. Кхин а коьрта хила там бу, и дерриге а хьуна туьйра ца хетар. Хьо хаттар дича-м хьо тешаш эр ду, амма хьуна вуьшта иза декъа тешаш багахь алар доцуш, и боккъал дуй. Хьо цуьнах кхетар, цуьнах кхетийта далийра вай масалш. Ахь юьхь девлла вирзина цхьаьнца къамел дечу хенахь, багара хӀума юьхь девлла вирзина дӀакхуссур ма яц, цхьана агӀор воьрзур ву хьо, ламазехь хьо изза дан дезаш ву, а хӀунда АллахӀ нисса хьуна тӀевирзина ву ма боху, нах АллахӀан и вай иштта вовшах тухуш дац, и вай еш философи яц, и хьадисехь ша иштта дийцинарг ду иза. Пайхамара, хьайн бага шат деана, туй деана, хӀума хилахь, шайн юьхь дуьхьал дӀа ма толаш иза ламазехь долуш боху. А хӀунда хӀай Дела аьлча, хӀара вай ваьшкара дуьйцуш дац, пайхамар дийцинчу тӀера ду иза, дерриге, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А хӀунда? Хьо ламазе хӀоьттича, хьуна нисса тӀевирзина АллахӀ ву, тӀаккха ахь юьхь дуьхьал тоьхча, муха хуьлу хьан хьал? Хьо санна долчу адаман тухур ма яц ахь? Хьо цхьаьнца къамел деш Ӏаш хенахь, цуьнан дуьхь девлла вирзина багара туьйнаш тӀехь. ТӀаккха АллахӀаца къамел деш ву хьо боху. Юха цунах дика кхетийта вай аьлча, иза боккъал дуй, и туьйра даций. Цу АллахӀа хьуна дуьхьал жоп луш ду. ТӀаккха ахь къамел дар, цо хьуна жоп далар, и туьйра дац, и боккъал ду бохучух кхетийта. Билгал дира вай, и хӀора аят чекхдаьлча, сеца а хӀунда соьцуш ву цигахь? Сеца а хӀунда соьцуш ву? Хьо Аллахье вистхуьлуш ву, и дуьхьал жоп долуьйту, вистхуьлуш ву, и дуьхьал жоп долуьйту, цуьнан соьцуш ву аьлла. ТӀаккха дерриге юха туьйра дац-кх иза. И боккъалла дерг ду-кх иза. ТӀаккха Мусас боккъал къамел диний кхетта вай, дуьххьара цкъа хезча. Амма вай Аллахьаца деш дерг боккъал къамел ду бохучунах, цуьнах дика кхеташ дац вай. Цундела цуьнах кхетийта и агӀонаш билгалъехира вай. ТӀаккха уьш хьуна билгалъяьхча, хьуна марзо цуьнах, цуьнах чам хьуна хаа ца ло, айхьа Аллахье хӀун дуьйцу хьуна хууш ца хилча. Я цу Аллахьа хьайга хӀун боху хьуна хууш ца хилча. Масала, Къуръан доьшучу хенахь, Къуръанаха хьуна асар ца хуьлу хьан даган. Бахьана, уггар коьртачех долу бахьана, хьо цо хӀун боху кхеташ ца хилча, муха хир ю хьуна асар? Масала, салафашах цхьаъ Къуръан жоьжахати шу цу тӀе кховдийча аьлла, цу жоьжахатех долу цхьа аят дешча, кхетам чуьра ваьлла охьавоьжна. Хьо хӀунда ца вужу иштта охьа? Хьуна цигахь юьйцург жоьжахати ю ца хаьа, я ялсамани ю ца хаьа. Хьуна я цигахь хӀун дуьйцу ца хаьа. ТӀаккха хьо охьа хӀун аьлла вужур ву? Кхин де, жоьжахати тӀе кховдор цуьнан кхерамал аято юьйцучу хенахь, дукха чӀогӀа цу аято ницкъ бина, и кхерам даг чохь сов баьлла, кхетам чуьра ваьлла охьавоьжна иза. ТӀаккха и кхетар цуьнах, и кхетар, хӀун ду дуьйцуш дерг кхетар, иза хьуна цуьнах асар хила, уггар хьалхара оьшуш дерг ду-кх иза. Ахьа доӀа дечу хенахь, ахьа хьайн къамелаца Аллахье цхьаъ хьо деха хӀоттича, хьайн цхьа шакепара хьолаца доӀа дало хьоьга, амма цхьаммо яздина хӀара деза доӀа ду хьуна аьлла, дӀаделла кехат тӀера хьо доӀа дан хӀоттича, иштта цхьа байтанаш ма-ешшара, дӀадоьшу-кх ахьа иза, кхин хьуна цига хӀун дуьйцу ца хаьа, я цига дуьйцучуьнца дог-ойла тӀе а ца юьту хьан, я даггах а ца хуьлу хьан иза, иштта дӀа. Изза ду хӀокхахь дерг. ХӀун ду ахь бисмаллехь Аллахье дуьйцург? ХӀун ду цига дуьйцург аьлча-м? И вайга, хьо цхьа жиммал кхетийта аьлча, сан кхушара хилла йолу чӀогӀа Ӏалашо, мархи баттахь, кху терхьашка юкъахь вай дуьйцуш долчун юкъахь дийца, дин баттана бисмал маьӀна дийца дара суна чӀогӀа лиънарг. ЧӀогӀа лиъна дара суна бисмал маьӀна дийца. ХӀинца вай дуьйцуш дерг кхин цхьа совнах, кхин цхьа ма доцуша, декъ бисмал. Бисмиллахир-рахманир-рахим тӀера, валаддаллин я амин тӀекхаччалц, цуьнах дерг, цуьнан маьӀна. А цуьнан маьӀна хууш долуш дац? Массарна а хууш ду-кх. Моьтту-кх, и ду вай галдаьлларг дерриге. Ас ца дийцар, ас и ца дийцар бахьана хӀун ду хаьий хьуна? Ас Делаца чӀагӀо йо хьуна, и ца дийцар бахьана, ас юкъахь и тоьар дац аьлла. Хьуна тоьачу агӀор дийцам соьга хӀинца цхьа шина дашца ца лур ду, я хьуна хууш долчу агӀор. Амма цунах болу берриге стом, тӀум, мутт схьайоккхуш, и билгалдаккха, вай хӀокху хуьлуш йолу йоцу хан чохь юха иза хӀорза цхьа дикка шен къамел вовшах хӀоттаделла долчу хенахь хадо дезаш, и хӀара хан тоьар яц вайн хӀокху баттахь чохь нислуш йолу, терхьаш юкъахь деш йолу и хан аьлла, иштта дитира ас. И ламазах дерг коьрта а хиларна, тӀаккха и ша бисмалла а цу дерриг Къуръанан нана лоруш, и ахь ламазехь, хӀора фарз ламазехь доьшуш и ламаз, шолгӀа рукн ислам динехь и дӀадеха дерг. Ас дерригенна и кхета коьрта долун дела. Хьо кхетар, и хьуна тӀогӀула долу кхетар, ма хьуна а хаьа иза, ас ца дийцча. Делахь цу чохь дерг, цунах кхето, и сан иштта лерина дара, хьо кхетийта боху ас иза, хьуна моьттуш долу я ахь дешна долу деккъа дешнаш, и дац, и маьӀна я цуьнан стом, я цуьнан тӀум. И цу чохь шен доккха кхетам дин ду. Дин, ерриге тавхьид а цхьана бисмалли чохь. Тавхьид кхоъ е дакъа цу цхьана бисмалли чохь. И дӀадеха. Аса-м хӀара хӀума билгал хӀунда до хӀинца бисмалли вай маьӀна олучу хенахь, хьуна и тӀогӀула дерг али ца кхетийта. Дика ду. Бисмал, хьо ламазе дӀахӀоьттина ламаз, ахь дӀадихкина, хьо бисмал деша волавелча, Делан цӀе яьккхина, цул тӀаьхьа «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» олу ахь. Хастам бу Аллахьан, дерриге Ӏалам кхиош волу. Дерриге Ӏалам. Цу дерриге Ӏалам юкъара цхьа хӀума ду хьо. Ӏалам аьлча, Аллахь воцург кхидӀа мел долу хӀума ду. И дерриге Ӏалам кхиош верг ву Аллахь, и вай ма-аллара, хьо а ву цу юкъахь. Хьуна хаархьама, хьо хьан дас-нанас кхиош вац, хьо хьан балхо кхиош вац, хьо Аллахь кхиош ву. Ахь и дешнаш олу. Вай ма-аллара, юха хьо дика кхета, маьӀна хӀокху тӀехь дац, и хӀара тӀолара дешнийн маьӀна дуй. Ша бисмал маьӀна, цуьнан гӀорге кхетам, и кхин хӀума ду, делахь цунах тӀехдевлла вай. Ахь цу кепара Далла хастам бича, хӀинца хьо соцуш ву, ахь Деле, Аллахь хьуна нийса тӀевирзина ву ма боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо нийса тӀевирзина Аллахье вистхуьлуш ву. Хастам бу, Аллахь, хьуна, дерриге Ӏалам кхиош волу хьо. Дерриге Ӏалам кхиош ву хьо. Со кхиийна ца Ӏаш, дерриге Ӏалам кхиош ву хьо олий. Хастам бу ахь. ТӀаккха Аллахь хьоьга вистхуьлу: «Хьамидани Ӏабди», сан лайно суна хастам ма би, олий. Хьажалахь, хьо вахалахь, хьуна хьайна хаа йолуьйтучу марзо, Аллахь хьайна олуш долу дешнашкахь я луш долу жоьпехь, хӀора жоьпехь Аллахь муха олу: «Хьамидани Ӏабди». Суна хастам би хьан? Сан лайно. Хьан цӀе яьккхина, ахь би шена хастам ца баха. Хьуна дагадаа мега, хьан цӀе яьккхина луш долу хьан жоп-м кхин чӀогӀа хир дара аьлла. Дац хьуна. Аллахь хьоьга хьо шен лай ву аларал а сийлахь цӀе хьуна кхин яа яц. Цхьана а дена хьуна кхин сийлахь тилла цӀе кара а йийр яц. Хьо Аллахьан лай хиларал а дозалла хьуна кхин цкъа а кара а дийр дац. Вай лой дуьнен чохь цхьа нах шаьш Ӏийсан лай бу бохуш лелаш бу. Кхин нах шаьш Ӏузайрин лай бу бохуш лелаш бу. Кхин нах цхьа жаӀар хьалоций, цуьнан лай бу шаьш, цхьа тӀулг хьалоций, цуьнан лай бу шаьш. Иштта мел ду уьш дуьнен чохь. Маса эзарнашкахь ду и бес-бесара динаш, вуьшта аьлча, и адамийн деле. ХӀара адамаш тӀаккха церан лайш хуьлу-кх. Хьажалахь. Хьажалахь, хӀинца ас дерриген юкъахь кху дуьнен чохь тахана хьо вехаш йолу, кху цивилизацица долу, кху ва интернет, массо а агӀор дуьне гена даьлла бохуш долу, хьекъалца, кхетамца, Ӏилманца гена даьлла бохуш долу дуьнен чохь моццул Ӏовдалал, сонтал ю, кхеталахь. Цхьа нах кху дуьнен чохь шаьш дахка буй, цуьнан лай ду бохуш Ӏаш бу. Бац. Дахка. Дахка лаьттахула беда лелаш бу, уггар боьхачохь бен Ӏаш болуш бу бахка, цуьнан лай ву ша бохуш. Бежин, цуьнан лай ву ша бохуш Ӏаш нах бу дуьнен чу. А хьо, хьо Аллахьан лай ву, цуьнан лай йоккха сийлалла хьуна я яц. А хьуна, ахь хьо Аллахьан лай ву баьхча-м, хьан, ахьа-м хьайн луъург бохур ду. Аллахь ша боху хьоьга, сан лайно хастам би суна. ХӀоккхахь ду и дозалла дерриге. Ахь бахахьара, со хьан лай, Аллахьега, кхин цига сеца я терго я хӀума дацара. Амма Аллахь хьоьга бохуш ду иза, сан лай, сан лайно хастам би суна, Аллахь хьоьга боху. ХӀоккхахь ду иза, и верриге хаза том, ацехь бу иза. ТӀаккха, сан лайно хастам би суна Аллахь. Аллахь бохуш ду хьоьга иза. Ахь цул тӀаьхьа Ар-Рахьманир-Рахьим, къинхетаме верг, къинхетам бийриг, аьлла Аллахь хьаставо. Ар-Рахьман, Аллахьан цӀераш юьйш, Ар-Рахьман ву иза, Ар-Рахьим ву иза. Цу хӀора цӀарах, и Аллахь къинхетаме хилар, и къинхетам дукха кӀоргера, дукха кӀорге ду цуьнан къинхетамах доьзнарг, цунах дерг дийца. Ахь цу кепара хьаставо Аллахьа, къинхетаме верг олий, Аллахь юха а хьуна дуьхьал жоп ло: «Асна Ӏалаййа Ӏабди», сан лайно со хьастий ма ви со-м. Сан лайно со хьестош ма ву. Ахь ойла йой, до цхьана хьенехо хьо хьастийна аьлча, хьуна хазахетташ кхета вай. Ткъа хӀоккхахь, ахь хьастийча, ахь емал дича шен хӀума, цхьа а хийцадала хӀума доцуш волу, кхин дика аьлча, цу дерриге АллахӀ Ӏаламаш юкъахь, цу АллахӀан лайш, мел ду малайкаш, а дерриген юкъахь хьо мила ву? Хьайн боьха аса дерриге къиношца. Вайх муьлхха вайга хьаваьккхича, вай хьал и дац? ТӀаккха аса кепара долу вай аса шина дашаца хьажа, ойла йой, аса шина дашаца хьастош ву ахь. Ар-Рахьманир-Рахьим, шина дош ду-кх нийса. Цуьнца хьастош ву ахь. АллахӀ тӀаккха боху хьоьга: «Асна Ӏалайя Ӏабди», сан лайно хьаста ма ви со. Вай, ахь аццул терго ялла хӀума доккха хӀума делий цу боьхачу лайнера. Цу къинойх вуьзина волу лайнера. ХӀинца доӀа дар аьлча АллахӀе, хьо Къуръан чу а хьажа, я вуьшта пайхамар доӀанашка а хьажа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна даиман карор дерг, АллахӀ хьеста вой, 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 цхьа ши хӀума доьху-кх АллахӀега. АллахӀаца долу гӀиллакх. Хьеста а вой. Цуьнга доьхуш дерг, вай мухал, и хьасто ши дош ала йиш а ца хуьлуш, деккъа доӀа сахьташкахь, хьало, хьало, хьало. Ахь дӀа хӀун ло? ДӀаяла ца лаьа, хьало, хьало. О, цхьа вацара, хьажа цхьа хьалха гӀоьттина, ахча, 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 ахча. Иштта. ТӀаккха адамийн цӀа кхочург хир ду. Жавой. Иштта и хьадоьхуш ду вай дерг. А дӀалуш хӀума яц-кх. АллахӀаца долу гӀиллакх пайхамарша лелийнарг, Къуръан чохь хьажахь, пайхамар хьадисашкахь хьажахь, даиман муьлхха доӀа хьуна карор ду, АллахӀ хьеста вой, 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 доьхуш дерг цхьаъ ши хӀума ду. Кхин совнах хӀума дац. А хӀу меттигехьа, аццул деха хьестош дац, вац хӀинца АллахӀ. Ар-Рахьманир-Рахьим, ши дош, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим, шина дашаца хьастош ву. Цуьнах боху АллахӀ, хьуна цо еш йолу терго, сан лайно хьаста ма ви со. Ахь ойла йой, хьайга хьан бохуш ду, ахь моццул хьастийна аьлла бохуш ду цо иза. Ахь моццул хьастийна аьлла бохуш ду цо иза. Цу маьӀнашца хьо вахийта, вайна деха дарш деза цунах, делахь тӀогӀгӀула дӀачекхдолуш ду вай. Юха, хӀокху хьадис ма де, АллахӀ муха боху: «Асна Ӏалайя Ӏабди», сан лайно хьастий со. Юха, сан лайно, хьенехо ца боху. «Малики йовмиддин», къематден паччахь верг ву иза, боху ахь АллахӀе. АллахӀ тӀаккха: «Маджжадани Ӏабди», сан лайно со ма хьалаайбави, ма сий ди цо сан, ма лакхаваьккхи цо со. Къематден паччахьалла ша дерриге соь бен дац, со цхьаъ, суна цхьа ма кховдий цо-м иза. Со ву ма боху цо цу дерригенна, оцу доккхачу денна паччахь со ву ма боху цо, со ма чӀогӀа хьалаайби сан лайно. Хьала ца айбинехьара, хьала волуш вацаре, вацаре? Хьоьгара цхьаъ оьшуш вара иза, ахь тӀе ма гӀорра. Делахь АллахӀан болх иштта буй хьо кхета. Хьо кхетархьама, АллахӀан болх муха бу? Хьан кӀеззиг дерг тоьаш хьоьгара. Хьуна дуьхьал дуккха дерг дала хьоьгара кӀеззиг дерг тоьаш. И ву и хьан АллахӀ, хьан Дела АллахӀ и ву. ХӀокху кӀеззиг ахь олуш долчу дешнаш дуьхьал, хӀинца ахь ойла йой, ахь ойла е цунах, суна хаьа юха, суна хаьа, йийр яций, я хала а хир дуй цунах и ойла кхета, вай хӀокху кепара доцу тӀехдолуш долчу меттехь. Делахь вай цу чу даха гӀерташ дуьйцуш а дац, и луш долу жоьпан тӀехь дуьйцуш делахь, цхьа жимма хӀокхунах тӀехдовла хала хуьлу кхоам хетакх. Ахь олуш дерг, оццул хьуна АллахӀ дуьхьал вистхила, хӀун ду ахь боху, къематден паччахь ву-кх АллахӀ. ХӀун и керстанна а хаьа, керстанна а хаьа цигахь кхин цхьа а паччахь хир ваций. Амма цуьнан дуьхьал АллахӀ, сан лайно со ма хьалаайбави, сан лайно со ма чӀогӀа сан сий ди, суна хьан ма делий и дерриге а. Цул тӀаьхьа ахь: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Хьо кепара айхьа хӀинца дина долчу АллахӀаца къамелал тӀехь боху ахь цу АллахӀе: «Я АллахӀ, хьуна Ӏибадат до ас», ца боху. И нийса маьӀна дац. АллахӀ, ахь хӀун боху цигахь? Хьуна бен, я АллахӀ, ас Ӏибадат кхин цхьанна дена деш дан дац хьуна. Кхин цхьанна дена ца до ас. ХӀокху хаттар хӀоттахь дукха гена дӀадаха дезар ду. Хьо тӀаккха вуй АллахӀан бен Ӏибадат ца деш? Вуй хьо АллахӀан бен Ӏибадат ца деш? Йиш яц вай. «Ва ийяка настаӀин», хьоьгара бен кхин цхьаьнгара гӀо ас ца лоху, ца оьшу суна, кхин цхьаьнгара хӀума. Муха дара ИбрахӀим-пайхамар аьлларг? ЦӀерг кхуссучу хенахь, ац, вуй, цу чохь дӀакхуссучу хенахь ша. И дӀакхоьссина тӀемахь воьдуш волуш, Жабраил-малик тӀе а деана, соьгара хӀума оьший хьуна аьлча? Хьоьгарий? Хьоьгара-м ца оьшу цхьа а хӀума. Вай, а хьаьнгара оьшу хьуна? Делера. Ва хӀара хьан даийтина ду хьуна? Суна ца оьшу хьоьгара хӀума. Хьан даийтина дац хӀокхахь, цуьнан, цу тавхьидан, цу Ӏакъидатан, цуьнан къорге. Кхетий хьо? Ца кхета. Цуьнан къорге. Цу Дала даийтина ма ду иза, цуьнан гӀо, цуьнан хаам, цуьнан дерригенна, и доллушехь. Цу Далла Ӏеса а хилла, хӀокхуьнга ширк дойтуш, ша бахьана хӀоьттина, цхьа а хӀума дийр долуш а ма дац иза. ТӀаккха, боху ИбрахӀима, хьоьгара а, хьоьгара-м ца оьшу цхьа а хӀума. Сайн Делера оьшу, оьшуш дерг. Цундела вай хьовсуш иштта ду. Вай тӀе кхачале дагор дара цу цӀаро цундела. Айза цу цӀара юкъа кхаьчча вага ца вира. Хьоьгара бен цхьа а гӀо ца оьшу суна боху ахь АллахӀе. Юха дукха сиха ара а оьккхий дицлой, и АллахӀ воцчуьнгара массаьргара а гӀо лоьху ахь. Ца лоьху? Хьайна ахча эшча, хьайна бохча эшча, хьайна болх эшча, хьайна чуверза дешча, хьайна хӀусам эшча, хьайна муьлхха гӀуллакх нисделча, хало тӀе хӀоттаелча, массо а хьолехь, муьлххачу меттехьа, АллахӀ хьуна маца кхочу хьо АллахӀе? ТӀаьххьара. Кхин цхьа а дан хӀума доцуш, гӀаддайна, дерриге хӀуманах чекхваьлла, цхьана а меттера хьайна гӀо ца хуьлий хиъна хьо висича, хӀинца кхин хӀума диса ца дисинчу хенахь, тӀаккха кхочу хьо АллахӀана. ХӀинца, я АллахӀ, хьоьга. Цул хьалха доӀанаш дан ма дора ахь, Далла хьан АллахӀ лур ду аьлла ца тешара, доцчо вукху хьана, хӀокху хьаьжича, доцчуьнга вистхилча, доцчун зӀенаш, до хьаькамо хӀун дийр дара теша, догахь накъост ма вара вевзаш, иштта дӀа хуьлу хьан уьш. И АллахӀ воцчуьнгара массаьргара лоху ахь гӀо. Амма меттигахь ахь АллахӀе, хьоьгара бен цхьанна дегара-м ца лоху аса гӀо. Оьшуш дац хьуна, цхьанна дегара гӀо оьшуш дац шуна хьоьгара бен. Хьажал, цу гӀо бохучух тӀехь довла а ду хала. Цу АллахӀе гӀоьнца бен веана вац хьуна хьо маьждиге. Цу АллахӀе гӀоьнца бен хьо бусулба ца хилла хьуна. Кхин деха дийца ца оьшу. Хьо бусулба ур-атталла ца хилла, цу АллахӀера гӀоьнца бен. Дика ду. Ахь цу кепара дешнаш олу АллахӀе, АллахӀ олу: «ХӀаза байни ва байна Ӏабди». ХӀара суний, сан лайний. Не хьенех, а суний, сан лайний юкъахь дерг ду. Хьо кхетий цу дешнашца, хьо ваьхний, ахь ойла йиний цу дешнашна? АллахӀ муха боху, хӀара суний, сан лайний юкъахь ду. Муха хир дара хьан хьал, я муха хетар дара хьуна догӀу, цхьана паччахье вистхуьлуш ву хьо, цо дуьхьал жоп луш. Амма ахь цхьаъ аьллачу хенахь, цо боху хьоьга: «ХӀара тхойшинна дийца дезаш ду, дӀадевлла шу, хӀара тхойшинна хӀума ду, хӀара тхаьшшимма дуьйцур ду оха шимма», боху. Хьо кийрахь гилгаш девлла ца Ӏаш, тӀолгӀа гилгаш девлла ма дара хьуна тӀаккха. А хьоьга АллахӀ хӀокхахь и боху: «ХӀаза байни ва байна Ӏабди», хӀара сайн, сан лайний юкъахь дерг ду, хӀара тхойшинна гӀуллакх ду. ДӀаюстадевлла шу, аша ла ма декъал кхидӀа. ТӀаккха хӀун ду хаьий хьуна ахь и шу шинна юкъахь дерг? «Ва ли Ӏабди ма саал», сан лайна цо дехнарг долуш ду. Хьо доьхуш ма вай АллахӀега? Хьоьгара гӀо, хьоьгара бен гӀо ца оьшу. Ас хьуна бен Ӏибадат деш дац хьуна, я АллахӀ. Суна гӀо хьоьгара бен оьшуш а дац хьуна. Хьайгара суна гӀо деш хилалахь даиманна, АллахӀе гӀо доьхуш ву хьо. Суна хьоьгара бен кхин цхьаьнгара гӀо оьшуш дац хьуна. Ахь суна гӀо дан, со хьуна Ӏибадат деш ма вай. Хьуна бен ас Ӏибадат дийр долуш дац хьуна, хӀинца ахь суна дуьхьал гӀо деш хилалахь, хьо соьга хьожуш хилалахь, со вита ма виталахь боху. ТӀаккха АллахӀа боху хьоьга: хӀара суна, сан лайна юкъахь ду, юьстадойла шу. Хьоьга боху АллахӀа тӀаккха: «ولعبدي ما سأل». Сан лайна цо дехнарг ду. ХӀун еза хьуна, хӀун оьшу хьуна? Ахь бохург долуш ду хьуна. Моцал деза хьуна? Ахь бохург долуш ду хьуна. Ахь хӀокхахь гӀо оьшу бахий? Я миллионаш деза хьуна? Хьан лур дара жоп? Хьан АллахӀера гӀо деза хьуна, я миллионаш деза хьуна? О, и ду жоп. Суна хаьа, ахь АллахӀера гӀо деза алахьа, хьо аьпш буьтуш вуй. Хьо аьпш буьтуш вуй. Ткъа миллион хьалха а диллина, я миллионаш хьалха а дехкина, хӀинца хӀун деза хьуна аьлча, ахь хӀун дийр дара? Амма хьо нийса кхеттехь, тӀаккха жоп мансурш делларг ду. Хьо нийса кхеттехь. Хьуна АллахӀера гӀо хиллачул тӀаьхьа хьуна миллионаш дац хӀинца. Дерриге дуьне ду хӀинца хьуна. Дац, эхарте царна ду хьуна дуьне. Дуьне, эхарт шиъ а ду хьуна АллахӀера хьуна гӀо хиллачул тӀаьхьа. Ва вай жима хьал ма-аллара, цу АллахӀера гӀоьнца бен, хьо кхуза ца веана, кхулла доккху, хьо бусулба а ца хилла АллахӀера гӀоьнца бен. Кхетий хьо тӀаккха, хьан са дехьара, хьан ша мел долу цу АллахӀера гӀоьнца ду. Хьуна гӀо хилчахьана, кхидӀа ша дерриге долуш ду. ТӀаккха АллахӀа боху хьоьга: ахь дехнарг гӀо дар, АллахӀа хьуна делла долу жоп ахь дехнарг ду боху. Ахь гӀо бен ма ца дехна. ТӀаккха хӀун олу цунах? Суна-м цхьа кхин хӀумаш а дезара, хьо цундела кхеташ вац. И кхин хӀумаш хьан кхочуш цундела ца хуьлу. Хьуна АллахӀе хӀун доьху ма ца хаьа. Хьуна хӀун доьху хьо хьаьжча, хӀун доьху хьо хьаьжча, ахь цуьнан масала маьӀна дешнехь а, хьуна дагадеаний хӀокхахь? ХӀокхахь хьуна дагадеаний? Хьоьгара бен гӀо ца оьшу суна ахь бохучу хенахь, хьо АллахӀега хьайна дезаш долу миллионаш доьхуш ву аьлла дагадеаний хьуна цкъа а? Хьо АллахӀе хьайна езаш йолу машен йоьхуш ву аьлла дагадеаний хьуна цкъа а? Хьо АллахӀега хьайна дезаш йолу ялсамани йоьхуш ву аьлла дагадеаний хьуна цкъа а? Хьо АллахӀе хьайна езаш йолу могушалла йоьхуш ву аьлла дагадеаний хьуна? Хьо АллахӀ иштта да. Деаний хьуна дага? Цхьаьний деаний иштта цу тайпа дерг дага? Ца дар бахьана хӀун ду? Хьо кхеташ вац. Ас цундела ма бахара хьоьга, и тӀехула долу маьӀна дуй, цо цхьана агӀор диллича ма адаман зе деш го суна. Адаман зе деш. ХӀунда аьлча цуьнан кӀоргенаха, цуьнан гучу хӀун долу, хӀара ду аьлла, кхин хӀума доцуш санна кхета иза цуьнах. Ас ма-аллара, цуьнах дийца, цу бисмал маьӀнах дийца, со хӀара бутт хан тоьар яц аьлла, хӀокху терхьашкахь вай хуьлуш йолу хӀара хан тоьар яц аьлла дитина ас, ас Делан чӀагӀо ма йо хьуна. Цу и аьлла, дитина ас и Ӏад цуьнан чӀогӀа, цуьнан маьӀна дан лууш. И ду цундела, и хьо ца кхеташ дерг. Ахь АллахӀера гӀо доьхучу хенахь, ахь хӀинца доьхуш дерг и дуьне, эхарт ша дерриге а ду. Цундела хьуна хӀокхахь, хьуна и дай хета дезаш, кӀезиг хета дезаш дац АллахӀа хьоьга дуьхьал хьуна луш долу жоп. Сан лайна цо дехнарг ду аьлча, гӀо ду-кх, гӀо ду-кх. Цо суна луш дерг а, хьуна цхьа кхин хӀуманаш ма дезарий? Оцу гӀонах доьзна ду и кхидӀа мел долу хӀума. Хьан аьтто, хьан болх, хьан некъ, хьан вахар, вар, могушалла, дегӀ, да, нана, ша мел долу хӀара дуьне, эхарт АллахӀера гӀонах доьзна ду. Цуьнгара хьуна гӀо ца хуьлуш, дӀа ца боьду хьан болх, цуьнгара хьуна гӀо ца хуьлуш ца догӀу хьуна кара ахча, цуьнгара хьуна гӀо ца хуьлуш ца хуьлу хьуна беркат, цуьнгара хьуна гӀо ца хуьлуш ца хуьлу хьуна доьзал муьтӀахь, цуьнгара хьуна гӀо ца хуьлуш ца нисло хьуна и доьзал, и хӀусам, и иштта мел дерриг. Цуьнгара хьуна гӀо ца хилар бахьана долуш лаьтташ ду хьан хӀара дерриге дуьне кагделла, ког тасабелла. Иштта ду. Цуьнгара гӀо ца хилча дац хьан цхьа а хӀума, цхьа а ког, цхьана метте баккхара АллахӀера гӀоьнца бен. ТӀаккха цундела хӀокхахь хьо кхета дезарг АллахӀа хьуна луш долу жоп: «ولعبدي ما سأل», сан лайна цо дехнарг ду аьлча, хӀинца АллахӀа хьайна делла долу жоьпах, и хьуна цуьнан мах лахара хета безаш бац, и лахара хетан дела бу вайна луш долу жоп лахара. Мах лахара. И вайна и иштта хетан дела. Я хета а ца хетан дела. Амма хӀокхахь АллахӀа хьуна луш долу жоп: «ولعبدي ما سأل», сан лайна цо мел дехнарг ду-кх ас цуьнан луш боху. Ахьа де хӀун дехнера? Цхьа гӀо бен ма ца дехна ахьа. Ас хьуна Ӏибадат хьуна бен ца доху, ахьа суна гӀо оьшу суна хьоьгара. ТӀаккха АллахӀа долуш ду хьуна боху. Хьайн гӀо хиллачул тӀаьхьа хьуна ша дерриге ду тӀаккха. Ас ма-аллара, дуьне хилла цхьаъ, эхарт а цхьаьна ду, АллахӀера хьуна гӀо хиллачул тӀаьхьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين». Нийса новкъа нисдехьа тхо, юха а Деле, доьхуш ву хьо. Муха нийса некъ бу иза? Муха нийса некъ бу иза? Ахь шайна ниӀмат делла болу, ахь шайна оьгӀазло йина а боцуш, тилла а боцуш некъ. АллахӀа оьгӀазло йина болу некъ иза жуьгтийн дин дара. Тилларг иза жӀар динехь болчеран дерг дара. НиӀмат АллахӀа делларг иза бусулба дин дара. АллахӀа делла долу ниӀмат, кхечу аятехь: «اليوم أكملت لكم نعمتي», ас тахана кхочушди сайн ниӀмат шуна. Сайн ниӀмат АллахӀа. И ниӀмат ду хӀокхахь дуьйцуш дерг, хьайн ахь ниӀмат делла болчеран новкъа нисвехьа, я АллахӀ, аьлла, Деле доьху ахь юха. Нисвар хьо, я хьан доьзал, я хьан да, нана, йиша, ваша, я цхьа а, иза кхидӀа деш ца дуьйцу вай, хьуна моьттуш долу хьан доьзал а хӀунда буьйцур бу, я хьо хьой а нисвар дац хьан карахь, АллахӀа хьо нис ца вича. Хьан доьзал а, хьо мел чӀогӀа стаг хилар, мел чӀогӀа воккха хьаькам, хьо милла хиларх, уьш нисбар хьан карахь дац. Нухь-пайхамаре шен кӀант а ца нисвеллира, ЛутӀ-пайхамаре шен хӀусамнана а ца нисъеллира, вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен деваша а ца нисвеллира. Хьо милла хилар, мел чӀогӀа стаг хьо хиларх, хьан карахь дац цхьа а да нисвар. Цундела хьо даиманна тевжина хила везаш ву цу АллахӀе: «Я АллахӀ, гал ма валийта со, нисве, нийсонна тӀехь латтаве даиманна». Муьлха нийсо? И дуьненан нийсо елахь, и эхартан нийсо, и ша йолу нийсонна тӀехь. Ас дӀабоккхуш болу ког нийсонца хилийта сан, ас дӀаолуш долу дош нийсонца хилийта сан, ас еш йолу ойла нийсонца хилийта сан, ас кховдош долу куьг нийсонца, деш долу хӀума нийсонца, ша дерриге нийсонца хилийта сан. Цу Деле доьхуш ву хьо. ТӀаккха юха а боху АллахӀа хьоьга: «هذا بيني وبين عبدي». ХӀара а ду суний, сан лайний юкъахь, хӀара тхойшинна ду. ДӀаюстадойла шу. Амма тхойшинна далахь хӀун ду хуьлуш дерг? «ولعبدي ما سأل». Сан лайна цо дехнарг ду. ТӀаккха кху меттигехь хаттар кхоллало: гиний хьуна, я хезний хьуна, хаавеллий хьуна ву олуш цхьа а цкъа хьайн дахарехь, цхьана хенахь цкъа ламаз деш, бусулба а хилла, цул тӀаьхьа жӀар дине ваьлла? Хилла, хилла. Бусулба а хилла, ламаз деш а хилла, цул тӀаьхьа жӀар дине ваьллий? Бакъал бан. Хилла йиш ам я. Ву дера, муха вац динехь? Динехь ву ца бахьа? И миччахь хиллехь а ву ша бохуш, бисмал доьшуш, ламаз деш ца лелла иза? ТӀаккха АллахӀега деха ца дехна цо, нийса новкъахь нисве ша бохуш? ТӀаккха АллахӀа: «Сан лайно соьга дехна, ас цо дехнарг делла-кх цуьнан», ца аьлла? А мича даха тӀаккха и дерриге? Дац. Хьуна айхьа хӀун дуьйцу а ца хаар ду-кх. Ахьа АллахӀе ца дехар ду-кх. Хьуна хӀинца хӀокхул тӀехь хьуна хаа дезарг. ХӀара доӀа чекхдаьллачул тӀехь хьо кхета дезарг, хьан доӀан Дала жоп дала бехкамаш бу. И бехкамаш кхочуш хилча бен хьан доӀан жоп ца хуьлу. Цу бехкамах уггар коьрта болу бехкам хӀун бу хаьий хьуна? И доӀа хьан даг чуьра хьаладалар. МаттӀера далар дац, даг чуьра хьаладаха дезаш ду иза. И доӀа даг чуьра хьаладахча хуьлуш дерг хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца и керстано дича а хуьлуш ду жоп. Керстано дой, до ширкаш деш ва бидӀаташ деш меттигаш хуьлий, цига ваха наха доӀа а дой, и цара дина долу доӀа кхочуш хуьлий? Хуьлу, чӀогӀа хуьлу, дуккха хуьлуш меттигаш хуьлу. Нах цхьаберш тиларехь сов бовлуш жоп ма хилира суна со цига вахча бохуш. Кхечу берша хьолах кхеташ. ЧӀогӀа нисло иштта меттигаш. Бахьана хӀун ду? дукха чӀогӀа даггара даьлла долу доӀа дуй, цуьнан даг чуьра хьаладаьлла долу доӀа, и ду иза, чӀогӀа озийна дӀатоьхна долу Ӏад ду иза. И дӀа ца кхета йиш яц, и ерриге ятӀа еш, чу ца кхета, чу ца лата йиш яц иза. И доӀа ду иза. О, цундела ахь доӀа дечу хенахь, ахь декъа маттахула деш долу. АстагӀфируллахӀ, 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 астагӀфируллахӀ. Масаза аьлла, 5000 аьлла. 5000 ду. Ахь цуьлли даг чуьра цхьа оза аьлча тоьаш дара хьуна иза. Даг чуьра олуш, цхьа оза аьллехьара. Аха. Цундела и доӀа хьан даггара хила дезаш ду. И даггара хиллачул тӀаьхьа вай, со гал ца ваьллехь, терхашкахь дийцира вай. Я цул тӀаьхьа дийцира. И жоп далар, хӀан, терхашкахь дийцира-кх. И жоп даларха хьо дог тешна хилар. Жоп лур ду хьайна аьлла. Хьо тешаш хилар. И цул тӀаьхьа бохуш болу бехкам бу. Хьо цкъа уггар хьалха теша дезарг, хила дезарг хьоьгахь и доӀа дечу хенахь, и доӀа даггара хилар. ЧӀогӀа даггара. Хьан ойла, хьан дегӀ, хьан эс, хьан куьйгаш, когаш, хьо верриге, хьайн цӀий, кийра царна, а доӀан чу вахана, чӀогӀа даггара доьхуш ахь хилар иза, я АллахӀ, дехьара аьлла. «أمن يجيب المضطر إذا دعاه», АллахӀа Къуръан чохь боху. Гаттоне хӀоьттинчун жоп луш верг мила ву цо дехчахь? АллахӀ ву, кхин цхьа а вац, боху АллахӀа. Кхин гаттоне хӀоьттинарг ву, хӀара дерриге дуьне гатделла шена тӀедазделлачо, а меттехь цо деш долу доӀа дац, цо хӀара дуьне вукху агӀор дерзадо. Им забар яр ярий? Я цхьа масал дала дел? Боккъал дерг дуьйцу ас. Боккъал дуьне хьуна вукху агӀор дерзийна. Ас и цундела и санна дерг ца дуьйцу, ас боккъал дерг дуьйцу. Боккъал дерг хӀун хилла хаьий хьуна? Я АллахӀ, и малх сацабе. Чу буш болу малх сецахь. Ахь ойла йой? Шина дашаца царна, я АллахӀ, сацабе и малх. ТӀемехь, гӀазотехь ву, хӀинца толам боккхуш лаьтташ бу бусулба нах. ХӀинца суьйре тӀееана аьлла, таханлера хан ма яц, и тари тӀом бу, тӀом сацахьа, юха а бевлла, кхана Ӏуьйре хилла ю, эскар кечло. Амма хӀинца гӀелделлачу хенахь, эскар даддоладеллачу хенахь, толам боккхуш хенахь, буьйсанна тӀе, буьйсанна тӀееча латалуш бац. О, цхьана эвлисти бевлла, лечкъаш болу кӀарвула Ӏаьржа бочкахь лата ца ло, шайнаш бойур бу, боккха гӀурт кур бу. Цундела хӀинца и толам цхьа жимма хан еза, и толам баккха, амма малх чу буш бу, буьйсех хилахь, сацур бу тӀом, а кханош юханехь кхин бу сагӀалаза болх бина юханехь кечбелла дуьхьал боху бу, юха керла ницкъ, керла нах хӀаллак хилар, дӀакхалла ша дерриге ду. А меттехьа муха эр ду, малх сацур бу? Бу. Вай малх иштта шен лелаш бац, и даима шен низам лелаш ду иза. И лелийчуьнга мила ву? Мила ву и лелийчуьнга? Вуй те? Билггал хаьий хьуна? ТӀаккха АллахӀ валлахь, цо сацор бу-кх иза, хӀун хала ду цунна иза сацабан? И лелийча волу, и сацийта хӀун хала ду цунна иза? Ю де, кхин яц хьо дуьйцуш дерг цундела. Я АллахӀ, сацабе и малх, хӀокхунах цхьа йист ялийта со. Сацабо-кх малх. Толам баккхалц, малх саца а бой, я толам боккхий, малх чу буьза, дӀабало, Ӏадика яхьа хьай. Ӏадика йоккху цуьнца. ТӀаккха? Кхетий хьо? И доӀа хьан даггара хилча хуьлуш дерг хӀун ду? Даггара хилча и дуьне вукху агӀор дерзадо аьлча, ахь хьайна хилла баккха, ас дийцал аьлча, ахь санна. ТӀаккха вай цунах кхеташ дац, вай боккъал кхеташ дац цунах. Кхетий, и санна дерг ца деза суна, и деза суна. И до алий теша цу доӀано, и до. И санна дерг ца до, иза ца дуьйцу вай, и до-кх цу доӀано. Ва хьо оццул теша везаш ву ахь доӀа дечу хенахь, ло дера АллахӀа жоп лур ду аьлла. Оццул чӀогӀа даггара дан дезаш ду ахь иза цкъа, шолгӀа, оццул чӀогӀа даггара теша везаш ву хьо, лур ду АллахӀа жоп аьлла. ХӀинца и хьан доӀа сацо хӀокху дуьнен чохь хӀума дан дац. Цхьа а ядарний яц хӀокху дуьнен чохь хьан доӀа сацо. Хьан доӀан жоп ца далийта. Оццул вайга и дан, и дегнаш вай ца хилар ду дерг дерриге. ХӀун меттигехь хӀинца хӀара кхунах дуьйцуш дара вай? Муха оцу кепара деш ду Ӏа долуш АллахӀа, сан лайно дехнарг ду сан лайна бохуш лаьтташ долуш, муха юха галваьлла хӀара? Нийса цу ламазехь ша дехна долу динан чу вахана и стаг, муха хир ду иштта? Цо иштта дина, ша хӀун дуьйцу, я шега хӀун дуьйцу ца хууш, я ша Делаца къамел деш ву, я хьаьнца деш ву ца хууш, я ша и деш вуй ца хууш, я деш вуй хаахь, цуьнан маьӀна хиънехь, цунах тешаш воцуш, я шена лур ду аьллачух тешаш воцуш дина цо уьш, цундела воьжна иза. Амма хӀара вай буьйцу кхетамца, цу Ӏакъидатца дина дарий цо и ламаз, тӀаккха АллахӀ дуьхьал делла жоп а долуш, сан лайно дехнарг ду цуьнан аьлла, дуьхьал делла жоп а долуш, хьо юха ваха а вахана, аццехь дийцина долу, цу аятехь дийцина долчу, аца дин чу муха ву, жӀар дин чу хьо муха волу юхане ваха а вахана. Ахь бехк ма билла хила йиш яцара иштта. Иштта ду. И ду ахь хьайн Делаца деш долу къамел, хьуна цхьа жимма и марзо йолуш хӀума дуй хаийтархьама дира, и марзо хьоьга хӀинца дӀакхача сайга ялур ю аьлла, я цуьнан чам хьоьга баккхийта балур бу аьлла ца дира. Цуьнан еха хан езар. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.